Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Kanal. A wéi der et wësst spille mer jo fir d'Sortie vun den neie Pokémon Spiller Pokémon Karmesin mat iech duerch. A wëllkomm bei der Episode Nummer 25. Sou, ok, mir fänken direkt un an da reent et schonn. Majo, op jiddefalls, lescht Kéiers hate mer jo d'Arena jo hei gemaach an se och gepackt. An duerno hate mer jo och nach e Kampf géinent d'Nemilia an natierlech hu mer hatt dann och nach direkt bei der Nummer eent blaméiert. An d'Animatioun ass guer net esou schlecht wéi eise Charakter hei. Et giff ee jo bal mengen e wär aus Zocker. Et ass nëmme Reen. Bon, loosse mer eis net ofhalen. Wat elo ass déi grouss Fro. Gi mer eng Kéier e bësse méi zeréck aus der Quad. Mer haten hei nach eng Kéier e Pfad de Legenden. An ech mengen et wär villäit elo un der Zäit deen mol ze maachen. Ok. Maja dann, Moment, wéi wäit ass dat bis dohinner? Ech gi soe komm mir fléien einfach mol bis hei. Sou. Jo. Dat ass bestëmmt de Pepper. Genau. Ja, dat ass ëmmer dat selwecht mam Pepper. Kënnt ëmmer nëmmen, wann d'Action schonn déi éischt Kéier gelaf ass. Wow, okay. Dat ass jo awer emol e richteg grousst Véi. Par rapport zu hien hei ass dat mengen ech näischt. Okay. Naja, dann komm mir kucken. Okay, wat wëll hatt elo? Oh! Okay. Dat ass jo awer aussergewéinlech. Äh. Ah, keng Chance gehat. Si mer sécher, dat wäert dräimol näischt bréngen u sech. Den Ampharos sot eben eis Combo, déi mer benotzen. Oh. Oh, schued, elo ass se schon net méi verwirrt. Ja, dat bréngt dräimol näischt. Wat, ech benotzen elo einfach en Beutel. Äh, mir hunn nach ee Beleber. Ech mengen am, am beschte wär et mir géifen et fir hie benotzen. Well wéi gesot, dat mam Konfusstrahl ass war schonn hei zimmlech praktesch. Elo loosse mer hei de Pikachu kommen. Dat huet jo guer näischt ausgemaach. Ah, dat war elo den entscheedende Coup, dem Pikachu säi Rucksackhieb. Äh, okay. Ah, dohannen ass en. Okay, dat war mer och elo e bëssen ze vill. Ähm, ja, gesäit net rouseg aus, soen ech einfach elo emol esou. Äh, Beutel. Mir hunn näischt méi wat belieft. Mir kënnen se soss nach eng Kéier heelen. Mee elo bei dësem Kampf taucht jo de Pepper wéi ëmmer op. Oder soll ech mol eng Kéier aner Pokémon huelen? Wat hunn ech an der Box? Ah, näischt Spezielles. Elo ass d'Fro, solle mer remaren oder séier heelen erëmkommen? Also et war schonn en, ech wëll net soe schwéiere Kampf, mee et war och net esou einfach. Dowéinst esou no wéi méiglech u sech. Dann géif ech soe gi mer heihinner. An da komme mer direkt erëm zeréck. Wéi gesot, den, ech wëll net soen, datt de Pepper net kämpfe kann, mee ech mengen. Naja, en huet jo soss ee Pokémon dobäi a wann et besiegt ass, ass et besiegt. An der hutt jo grad selwer gesinn, de Kampf war net grad ohne. Zumools well e jo och nach Turbodreher drop huet an voilà, dat erhéicht jo all Kéiers d'Initiativ. Dat heescht, dat ass dann d'Speed fir ze soen, ween dann den éischten däerf kämpfen. Dat heescht dee mat den héchste Vitesswäerter däerf och natierlech als alleréischt ugräifen. Voilà, a scho si mer hei. Dat heescht, hie wäert dann och elo e speziellt Gewürz dann do erauszéien. Voilà, dat war et elo. Elo mengt ech huet de Pepper guer kee Pokémon méi. Ah, tiptop, mir hunn e verbrannt. Dat ass och gutt. Elo setze mer Ampharos an, an dann setze mer och direkt Konfusstrahl. Ja, schued. Voilà, domadder hate mer en da gepackt. Jo, de Pepper huet net onrecht. Ech hunn e jo nach virdrunner mat engem Dompfern verglach an ech huele mol un, et wäert iergendeppes Spezielles sinn, wat mer spéiderhin héchstwahrscheinlech vum Antiqua gewuer ginn. Voilà, an elo wéi ëmmer gi mer natierlech eran an de Pepper sicht direkt nom Gewürz, wat hir dës Kéier giel liicht. Voilà, do hate mer et jo. Liebesgewürz, ok. Saueres Geheimgewürz. Ah, an och en Herrscherorden. Elo kritt en da wéi gewinnt d'Bréitchen. An ech si richteg gespaant, wat fir eng Fäegkeet mer dës Kéier kréien. Gleiten. Ech menge mir wäerte fléie kënnen. Also fléien natierlech net, mee awer gleiten. Jo, wat ass dann eng geeschteg Blockad? Ok, Trauma. Ja, déi Geschicht ass och ëmmer esou e bëssen traureg. Ok, elo kréie mer wéi ëmmer dann hei gezielt Technik an hoffentlech ass et wierklech dat. Tiptop, mir kënnen elo duerch d'Loft gleiten. Eng kuerz Erklärung dozou an dann probéiere mer et och aus. Ok, ech kann nach net klammen. Cool. Dat heescht u sech kënne mer bis heihinner kommen an majo dann. Voilà. Dat richteg praktesch u sech. Uewe vum Leuchttuerm kéint een och erofsprangen. Jo, elo gutt Fro, wat maache mer? Wéi, mir halen op? Ech hu gefrot, wat mer. Ah, ok. Jo, bon, d'Regie, där huet héieren, mär halen u sech hei direkt op, wat schued ass. Dunn e Slimer, puer Slimeren, cool. Maja, dat heescht, elo gi mer op Späichern. An jo, ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo, natierlech loosst eis e Like, eise Partner de Reservoir net vergiessen a bis déi nächst Kéier. Ade!